Malam baroe. Malam baroe, alhamdulillah, lôn pribadi berkesempatan meureumpok dengan salah seorang ulama, ahli hadis, ahli sanad, adak ngon Buya, sering di meureumpok, lôn malam baroe meureumpok lom. Yang kedua kali, entah yang keberapa kali, lheueh neujak u Ruhul Mudi siat, nyoe beliau ka u Medan siat, insya Allah tanggai 16 neubalek lom keunoe. Daerah Meupeut Uroe treuk. Tanggai 16 neubalek keulai keunoe Syekh Yasir Al-Adnan. Gobnyan ureuëng Yaman, mufti yang na di Mekah. Beliau itu mengambil gelar doktor yang pertama dalam bidang hadis, yang kedua mengambil doktor bak teumpat gobnyan kuliah, meusaboh nyan neukuliah, neucok gelar doktor termasuk di Sudan tentang masalah akidah. Nyang lôn neupeugah, malam baroe nyan geubaca silsilah ilmiah di Aceh. Tetapi beliau memulai dengan masa kini. Nyang hireuen teuk, gurée-gurée nyang na di Aceh, nyang geuteusawa bandum sampai trok keudeh bak Rasulullah. Inilah yang dikatakan dengan muslimin ataupun ureuëng Islam yang dalam dakwah baginda Nabi Muhammad yang sanadnya sampai kepada nabinya. Beliau mengatakan dalam bahasa Arab, tidak ada umat lain daripada selain umat Muhammad yang sanad keilmuannya sampai kepada nabinya. Yahudi hana barang. Nasrani hana pui meulumpoe. Dan na ureuëng daripada galangan umat Nabi Muhammad yang sudah tercuci akal pikirannya ataupun terkombinasi cara pola pikirnya dengan Yahudi, mereka akan mengikuti jejak Yahudi. Dan Nabi ka lheueh neupeugah, "Yattabi'una man min khalfihim shibran fa shibrin." Sedikit demi sedikit, sejengkal demi sejengkal. Makna jih peue? Kan sering tareumpok dalam Al-Quran, masalah Tuhan, sembahan awak kafé, ureuëng nyang i luwa Islam. Geutanyong pakon ikah ka seumah nyan, ijaweueb, "Hadza, ini adalah sembahan nenek-nenek moyang kami." Han logika teuh ipeugah, gadôh ipeugah masalah nèk, gadôh ipeugah indatu. Pakon meunan neupeubuet, ka lagée nyoe keuneuk bah indatu. Alasan that. Dan uroe nyoe, jameun-jameun ureuëng watée geupeugah indatu gak seutôt. Toh indatu kah, toh silsilah kah. Maka semuanya tercatat, tercatat, dan tercatat. Ikira lé awak nyang ata nyan membahayakan, akhirnya ada kelompok yang diutuskan, dimusyawaratkan entah berapa gaji mereka. Akhirnya mereka juga ingin menghilangkan jejak keilmuan nyang neupeutreun lé Rasulullah sampai trok bak indatu geutanyoe keunoe u Aceh. Ngon cara, le cara. Peugadôh kubu teungku nyoe, peugadôh kubu teungku jih nyang beuhôi reuloh, reuloh. Pakon bék meuho jejak. Sabab até meuho jejak teuntée saja tanyoe bertanya. Nyoe nyang pat gampông ilée. Pat gak beuet jameun. Meugah-meugah gak nyan ureuëng malém, toh gurée keuh. Nyan meunyo tapeuseutôt trok keudeh bak Nabi. Maka malam baroe nyoe lôn lakée meu'ah, lôn kalon HP karena lôn han ék lôn aphai. Han ék lôn aphai lagée gak nyan aphai. Meuseu teukeudi nyoe malam nyoe tanyoe taék beuet inoe. Nyoe nyang tapeubuet, nyang tabeuet malam nyoe. Nyoe pat na kitab saboh dua, kitab ubit-ubit. Ataupun na kitab laén nyang leubeh raya, nyang leubeh jai. Atau nyang ka lheueh geukeubah lé ulama-ulama jameun. Nyoe asoe kitab nyoe ék trok keudeh bak Nabi. Nyoe asoe kitab kunéng nyoe ék trok peue han. Maka malam baroe beliau membaca sanad keilmuan nyang na di dayah Mudi. Jadi kon watée ka geupeugah sanad nyang na di dayah Mudi hana peulaén. Peue laén nyan hana meusanad. Sapat até dudoe. Meuseu teukeudi contoh, nyang inoe di Banda Aceh, meuseu Abu Syik Ulée Titi, nyang lian Abu Lamateuk. Nyan ureuëng beuet dem tu. Ureuëng beuet Labuhan Haji, ureuëng beuet bak Abuya, ureuëng beuet bak Abu Syik Krueng Kalé. Meuseu teukeudi dayah Seulimum. Abu Tuha, Abu Abdul Wahab. Cukup jai teumpat neujak beuet. Óh watée dudoe, woe keudeh u Mudi, neuseutôt Abu Samalanga. Neuseutôt Abu Nazif. Maka beliau memulai dengan sanad dari pihak Abon, kon pihak Teungku Abi, sabab i Mudi nyan dayah jameun, dayah beurojéh-beurojéh, dari masa hana meutateujan pih kana dayah nyan, dudoe barô rhot bak teumpat dayah Mudi uroe nyoe, neumulai dengan neukheun bak kamoe nyang beuet i Mudi. Dan ata nyan na neupiôh cit di dayah Cot Trueng, na neupiôh di dayah Tanoh Mirah. Untuk neujak peusahé, bék ragu-ragu teuh. Bék tapeugah han trok meunoe, bék tapeugah han trok meudéh. Neukheun lé beliau. Meuseu teukeudi geupeugah. Teuma nyoe dalam bahasa Arab nyang gobnyan peugah nyang ka tapeuterjemah dengan bahasa geutanyoe. Neumulai gobnyan, ini adalah sanad keilmuan yang ada di pesantren Mudi Mesra yang bersambung kepada Rasulullah. Lucu sang dia tapeugah meunan. Pajan an meurumpok dengan Nabi dan lain sebagainya. Meurumpok pakriban? Meunyo sahabat langsung meurumpok dengan Nabi, talaki. Meunyo dalam istilah bahasa Arab, ureuëng jak cok sanad ileumé ataupun geujak beuet bak gurée, nyan talaki kheun. Lagée modern tanyoe nyoe talaki. Meunyo lagée ureuëng nyang deungoe bak HP nyoe, nyoe gobnyan kan talaki. Tidak bertemu langsung antara murid dengan guru, tetapi dengan mustami'in. Ha, kan muta'allim gobnyan. Soe cit gobnyan mustami' kadang. Paling tidak ka han mustami', muhibbin. Teuh muhibbin, ureuëng nyang mencintai nyang empat nyang Nabi peugah. Alim, muta'allim, sami'an, muhibban, hana rhot dalam nyang khamisan. Ha, ureuëng nyang muhibbin nyan lagée ureuëng jok tika. Ikan hana geurumpok ya beuet, malah nyoe tika tok na. Man sayang keu ureuëng ya beuet, dia mai droe hana jak, droe pun nak ngieng sakét, rumoh sakét, na pun cok tika ju kudeh. Sayang keu. Nyan gobnyan roh keu malam nyoe. Mandum na ukuran, roh dalam kelompok nyang neuwasiet lé Nabi, "Kun. Kalau kamu benar umatku, kun. Jadilah kamu itu alim dan lain sebagainya." Jadi neupeugah, Abu Mudi neubeuet bak Abon Azib. Abon Azib belajar ilmu agama yang gelar beliau, Allahyarham Abuya Muda Wali Al-Khalidi memberi gelar kepada beliau adalah Al-Mantiqi. Meuseu dayah Tanoh Mirah. Dayah Tanoh Mirah, nyan meusapat ureuëng nyan, óh lheueh nyan Abu Puna Nilop, Abu Kumala, ureuëng tuha-tuha awai, dan juga gurée-gurée tuha nyang na inoe Banda Aceh, nyang na di mana-mana, nyan ureuëng nyan pat neujak beuet, Abon pat neubeuet, neubeuet bak Abuya Muda Wali. Abuya Muda Wali bak soe neubeuet, bak Syekh Muhammad Jamil Joho. Nyan ka lheueh beuet inoe Aceh, sira neuteubiet nyang dalam sejarah bak buku Ayah Kami nyang neuberi penjelasan oleh Allahummaghfir lahu Abuya Profesor, nyan na neupiôh di dayah Krueng Kali lah, mandum neupiôh Abuya, sigohlom trok keudeh u Padang. Óh lheueh nyan Syekh Muhammad Jamil neubeuet i gobnyan bak Syekh Ahmad bin Abdul Latif Al-Khatib Al-Minangkabawi, ureuëng Padang cit. I gobnyan pat neubeuet bak Said Al-Bakri bin Said Muhammad Syata Al-Makki. Nyoe ka Warab. Ha, nyoe ka mulai Warab kon lé di Nusantara. Óh lheueh nyan lé Said Al-Bakri bin Said Muhammad Syata Al-Makki pat neubeuet gobnyan, toh gurée geuh. Gurée gobnyan adalah Said Ahmad bin Zaini Dahlan. I gobnyan gurée neuh Syekh Utsman bin Hasan Ad-Dimyati. Toh gurée geuh gobnyan Syekh Abdullah Asy-Syarkawi. Toh gurée geuh gobnyan Syamsuddin Muhammad bin Salim Al-Hafni. Toh gurée geuh gobnyan Syihabuddin Ahmad bin Muhammad bin Atiyah Al-Khulaisi. Khulaisi. I gobnyan toh gurée geuh Imam Nuruddin Abi Diya Ali bin Ali As-Subramilsi. I gobnyan toh gurée neuh Nuruddin Ali bin Yahya Az-Ziyadi. Nyang sering meurumpok Syekh Ziyadi. Ha, dalam kitab-kitab fiqah, dalam kitab Punani, dalam kitab fiqh, dalam kitab Yanna, dalam kitab Mahli, dalam kitab-kitab lain, sih tameurumpok gitu ya. Sering meurumpok. Nyan tanyoe ureuëng pesantren sering meurumpok. Kama qalahu Ziyadi. Beginilah yang dikatakan oleh Ziyadi. Nyan pajan ratusan tahun silam. Lé Az-Ziyadi pat neubeuet deungon? Neubeuet gobnyan bak Syihabuddin Ahmad bin Muhammad bin Hajar Al-Makki. Gobnyan mempunyai guru Syekh Islam Zakaria bin Muhammad Al-Ansari. Nyang ka trok bak Zakaria Ansari, nyang karang kitab Usul. Kitab Ghayah Usul. Hana soe syarah kitab nyang geukarang keudroe, geusyarah keudroe, geutab paneuk-paneuk ureueng akai watèe nyan. Dan karang matam geuduek geupreh, hana soe terjemah-terjemah. Dudoe geucok kitab nyan geukarang keudroe. Geukarang lom, geuterjemah lom, geupeusaheh lom. Lé gobnyan pat neubeuet Syekh Zakaria Ansari bak soe neubeuet? Neubeuet gobnyan bak Al-Hafidz Syihabuddin Abil Fadal Ahmad bin Ali bin Muhammad bin Hajar Al-Asqalani. Lé Asqalani pat neubeuet bak Hafidz Zainuddin Abi Fadal Abdurrahman bin Husin Al-Iraqi. Nyoe teugeukheun Abil Fadal, nyang ka meurusan ngon ureueng Yaman, nyang geula ureueng daerah jih geupeugah. Nah, gobnyan geujak beuet bak ulama besar nyang na di nanggroe Irak. Syekh Islam Zakaria Muhammad Al-Ansari neubeuet bak Syihabuddin Abil Fadal Ahmad bin Ali Muhammad bin Hajar Al-Asqalani, gobnyan neubeuet bak Zainuddin Abil Fadal Ahmad bin Husin Al-Iraqi, gobnyan neubeuet bak Abil Hasan Ali bin Ibrahim Al-Akhtar Al-Damsyiki, gobnyan neubeuet bak Syekh Muhyiddin Yahya bin Syaraf An-Nawawi. Nyoe ka trok bak Imam Nawawi, teuh ka trok Imam Nawawi ka. Ha, Imam Nawawi, Imam Nawawi, Imam Rafi'i. Ha, nyan ka sering tadeungoe-deungoe. Oleh nyan gobnyan neubeuet bak soe? Imam Muhyiddin Yahya Syaraf dan An-Nawawi gobnyan pat neubeuet? Bak Jamaluddin Abil Hasan Sallar bin Hasan Al-Irbili. Gobnyan bak soe neubeuet? Bak Muhammad bin Muhammad Sahib Asy-Syamil As-Saghir. Gobnyan bak soe neubeuet? Najmuddin Abdul Ghaffar bin Abdurrahman Al-Quzwaini Sahibul Hawi. Ha, kitab nyang geukheun Fatawa Hawi. Mai meukat tambah geude. Lé-lé tapeugah taneuk beuet mawa meukat tan. Oleh nyan, gobnyan bak soe neubeuet? Beliau belajar bak Imam Abil Qasim Abdul Karim bin Muhammad Ar-Rafi'i. Sabab antara Imam Nawawi ngon Imam Rafi'i nyan leubeh awai Imam Rafi'i. Oleh nyan, gobnyan pat neubeuet? Bak Imam Abu Bakar Muhammad bin Fadal, Imam Abu Abdillah Muhammad bin Yahya An-Naisaburi. Gobnyan bak soe neubeuet? Imam Hujjatul Islam Abi Hamid bin Muhammad Al-Ghazali. Nyoe ka tau aju-aju. Gobnyan bak soe neubeuet Imam Ghazali, bak soe geubeuet? Neubeuet gobnyan bak Imam Haramain, Abi Ma'ali Abdul Malik. Rukunul Islam Abi Muhammad Abdullah bin Yusuf Al-Juwaini. Tanyoe sering tareumpok lam kitab raya-raya, kitab nyang tabeuet-beuet hidayah. Juwaini, Syekh Al-Juwaini. Nyan Juwaini nyan, nyan kon ureueng cilé-cilé. Ha, oleh nyan, lé Imam Haramain nyoe soe Imam Haramain? Pakon geukheun keu gobnyan Imam Haramain? Geukheun keu gobnyan, kepada Abu Ma'ali Abdul Malik, pakon nan gobnyan, geular gobnyan Imam Haramain? Karena bak watée nyan hana ureuëng laén nyang leubeh tua dalam keilmuan, nyang mengimami, artinya beliau itu panutan orang alim yang ada di Mekah, orang alim yang ada di Madinah. Jadi keunan jak teumanyong. Oleh nyan, Imam Juwaini neubeuet bak Imam Abi Bakar Abdullah bin Ahmad Al-Ahkaf Al-Marwazi. Oleh nyan, gobnyan neubeuet bak Imam Abi Zaid Muhammad bin Ahmad Al-Marwazi, gobnyan neubeuet bak Abi Ishaq Ibrahim bin Muhammad Al-Marwazi cit. Oleh nyan, gobnyan bak soe neubeuet? Bak Abi Abbas Ahmad bin Umar bin Suraid. Nyan itu na tareumpok lom nyang geukheun lam kitab Ibnu Suraid. Aneuk nyan, masa boh rumoh keu malem. Kai lagée geutanyoe, masa boh rumoh teukuboh. Ha? Oleh nyan, gobnyan bak soe neubeuet? bak Imam Abil Qasim Utsman bin Sa'ad Al-Anamati. Igobnyan neubeuet bak Imamul Kabir Abi Ibrahim Ismail bin Yahya Al-Muzani. Nyoe Muzani nyoe tho, aneuk murid Imam Syafi'i. Ha, Muzani, Al-Muzani adalah aneuk murid, salah seorang aneuk murid Imam Asy-Syafi'i yang sempat, setelah teman beliau, sahib beliau wafat neuwoe bak Allah, Imam Al-Muzani pernah mengisi pada tempat duduk Imam Asy-Syafi'i selama 2 tahun dalam sejarah. Lheueh nyan beliau wafat. Kitab nyang geubaca lé Imam Syafi'i barokon gobnyan baca. Óh lheueh nyan gobnyan bak soe neubeuet? Neubeuet bak Imamul A'immah Abu Abdillah Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Nyang ka jeulaih kan? Muzani neubeuet bak Imam Syafi'i. Imam Syafi'i bak soe neubeuet? Bak Imam Darul Hijrah Abu Abdillah Malik bin Anas, igobnyan neubeuet bak Imam Nafi' Maula Ibnu Umar, óh lheueh nyan igobnyan bak soe neubeuet? Neubeuet bak Imam Abdullah bin Umar bin Khattab. Saidina Umar pat geubeuet? Bak Nabi Muhammad. Cit tanyong that bak Wahabi na silsilah nyoe jih. Bak Syiah na silsilah nyoe jih. Beutôi tu, bèk ya karang-karang cukôp lidah. Artinya sanad keterikatan ilmu turun-temurun nyoe teungku hana pat takarang. Cuman di mana ada persoalan, ada hal-hal yang tidak kita pahami, masih banyak guru yang akan menjelaskan. Nyan dipeugadôh-peugadôh sanad nyan, ipeugadôh jeujak nyan supaya ngat bèk muho. Sampai malam baroesa Syekh neupeugah. Putra neukheun lé gobnyan. Dubnoe tanyoe neubri keuhormatan di Allah. Cara seumbahyang geutanyoe, cara hadap kiblat dalam mazhab Syafi'i, cara tueng seumayang, cara berpikir, dengan muamalah menjalani risalah kehidupan nyang na dalam dunia nyoe, dari pat tareumpok? Dari kitab-kitab para ulama. Ulama nyoe pat neubeuet? Ka lheueh tasuson tanyoe bacut-bacut, bacut-bacut, bacut-bacut. Meunyoe teukeudi tatanyong, boh ka Abuya Muda Wali meunyoe keu watèe teuh gurèe geuh. Sigohlom trok bak Nabi, Abuya gurèe geuh, gurèe daripada gurèe Abuya, Saidina Umar, ragu teuh. Saidina Umar bak soe neubeuet? Ka teuntèe langsung bak Nabi lah. Nabi bak soe neubeuet? Neubeuet lé Nabi ka langsung bak Jibril, bahkan kadang-kadang langsung ngon Allah nyang neuboh nan dengan hadis kudusi. Yang jadi pertanyaan besar bak geutanyoe uroe nyoe, kok bisa beda? Kan nyan? Pakon beda, hai peue beda? Beda jalur. Kadang-kadang lé ureueng jih meudeh, artinya mazhab nyoe berbeda. Yang terjadi perbezaan bukan hari ini saja yang terjadi perbezaan. Bukan bak imam mujtahid mutlak tok terjadi perbedaan. Bak masa Rasulullah, nyoe keu contoh, meunyoe bèk sibuk ngon ata nyan. Ha? Artinya yang normal-normal na bak watèe nyan ka tapeuaman ju. Aléh pih tanyoe han ék tapareksa jiôh-jiôh that. Tetapi yakinilah, meunyoe teukeudi tanyoe trok gurèe geulakèe seumeubeuet bak teumpat tanyoe, tanyong, droen pane beuet. Meunyoe geuteupat peugah, ragu teuh ka lheueh geupeugah, jak tanyoe ramé-ramé, bèk sampai bermasalah, jak tanyong bak gurèe gobnyan.